Siang Bu, perkenalkan saya Anissa yang bekerja di apotek ini. Sebelumnya saya berbicara dengan Ibu siapa ya? Siang Mbak, saya Bu Venska. Baik Bu, ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk berdahak, kira-kira obatnya apa ya Mbak? Bu, obat batuknya untuk siapa ya Bu? Obatnya untuk saya sendiri, Mbak. Sudah berapa lama Ibu mengalami batuk? Batuknya udah dari 3 hari yang lalu Mbak. Terus dahaknya itu kental gitu Mbak. Apa Ibu merasa demam selama 3 hari ini? Gak ada Mbak, gak ada demam sama sekali. Oke baik Bu, sebelumnya Ibu sudah mengkonsumsi obat apa saja ya? Kalau obat saya belum minum obat sih Mbak, cuman di rumah saya minum air putih hangat aja. Baik Bu, maaf, usia Ibu berapa ya? Umur saya 25 tahun Mbak. Apa Ibu ada alergi obat sebelumnya? Gak ada Mbak, saya gak ada alergi obat. Baik Bu, untuk obatnya Ibu lebih nyaman menggunakan sirup atau tablet ya? Sirup aja deh Mbak, kalau tablet saya nggak bisa namanya. Bu, saya pilihkan dulu obatnya ya Bu. Silakan Ibu tunggu di tempat yang sudah disediakan. Iya Mbak. Maaf sudah membuat Ibu menunggu ya. Di sini saya merekomendasikan 2 pilihan obat batuk, yaitu OBH Kombi batuk berdahak dan Bisolvan batuk berdahak. Nah, kedua obat ini memiliki manfaat yang sama, yaitu meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Dari segi harga, OBH Kombi terbilang cukup murah, yaitu 15.000, dan Bisolvan batuk berdahak yaitu 47.500. Ibu mau pilih yang mana ya? Saya mau OBH Kombi aja deh Mbak. Baik Bu, obat OBH Kombi ini diminum 3 kali sehari sesudah makan sebanyak 5 ml menggunakan sendok takar. Sebelum diminum, obatnya dikocok terlebih dahulu ya Bu. OBH Kombi ini dapat membantu mengeluarkan dahak dan juga membantu meredakan gejala batuknya ya Bu. Iya Mbak, baik Mbak. Bu, obat OBH Kombi ini memiliki efek samping mengantuk ya Bu. Jadi, saya sarankan tidak minum obat ini ketika akan berkendara. Dan saya sarankan juga perbanyak istirahat dan minum air putih yang cukup ya Bu. Iya Mbak. Baik Bu, boleh saya meminta Ibu untuk mengulang apa yang saya jelaskan tadi? Ini obatnya OBH Kombi, diminum 3 kali sehari sebanyak 5 ml ya Mbak dengan sendok takar. Nah sebelum diminum sebaiknya dikocok dulu obatnya. Dan kalau misalnya minum OBH Kombi ini jangan sambil kendara karena efek sampingnya itu bisa bikin kantuk ya Mbak. Ya Bu, betul sekali. Kalau boleh menyarankan, sebaiknya Ibu berkonsultasi dengan dokter apabila selama kurang lebih 1 minggu batuk Ibu belum sembuh juga ya. Iya Mbak. Ada yang bisa saya bantu lagi Bu? Enggak Mbak, saya rasa cukup ya Mbak. Makasih infonya. Sama-sama Bu, semoga lekas sembuh ya.